ақын болып өтем қандай, мұратқа тілекшілікпен жетем қандай, осы көрші қауым ауылдас әулетті басқарып келген теңдес жоқ ағам менің сәкен қандай деп бір қосып жүрсеңіздер, Самек аға микрофонды өзіңізге. Рахмет тамаға сөз бергеніңізге. Ал енді екі баламыздың бақыты болсын, денсаулықтары зор болсын. Мына құдайға шүкір қызбен қой қайтып алмайды дейді, мынау Англияға барды. Екі ортаны қазір жолқұлдаймыз дейді, құда қаласы құлаққа барамыз. Ал оракер сол қызыңызбен балаңыз бақыты болсын, өмірі шүкірлі болсын, денсаулығы зор болсын. Қызба қызды қияғы орны барған жері де бақытты бол, әр дайын осындай жақсылықта бас қосып жүре беріңіздер. Әрбір жақсылар тілекті танитын мінеге, осы ортада ақ тілеудіңнен қуаныш алып білген әсем көңілді ақ тәулікті, ақ жәулікті анамыздан сөз бастайық. Ағайынды дейміз, мынау көпшіліктің айтқаны қайырды қызыңыздың құлағына шансын. Айналайын орынбасар күләйна. Тойларың құтты болсын. Мынау екі балаңның жаңа Раушан мен Чарльздың өмір жасы ұзақ болсын. Шаңғарағы биік, босағасы берік болсын. Енді осы елдің бәрі жақсы тілек айтып жатыр ғой, осы тілектің бәрі қайырды қызыңыздың құлағына шансын. Сол барлық жақсылықты осы Раушан мен Чарльзге тілейміз. Елдің бәрі осындай қуаныш жақсылыққа жетсін. Рахмет. Ақын деген көпке басын иіп берген, жұмарсыз тілекті көңіліне түйіп берген. Осы жердегі ауылдағы апаларымызға үлкен рахмет, алдымен жауапты киіп берсе, мінекей Раушан қызымыз Чарльз ағылшынға тиеді деп, басына ағылшынның кепкісін киіп берген деп келесі анамызға сөз берейік. құрметті қалайын, бәріміздің тойымыз құтты болсын. Мен орынбасар мен племянниктердің қуаныштарыңыз ұзақ болсын, балалардың өмір жасы ұзақ болсын, әр уақытта бақытты болсын. Раушан, Шарльз екеуміз өмір бойы бақытты болып, бір біріміздің тойымызды тауып, осы қосағымызбен қосағарыңыздар. Ал осы тілекке қосыламыз ба дейді? Ондай болса, ақ тілектеріңіз үлкен рахмет, жеңгелердің. Ендігі сөздің кезегі ақын деген батамен өнерлейді, ешбірде бүгінгідейде жаманшылық көрмейді. Жігіттің сұлтаны болып, ақ тілегін арнап келген, жас болса да бас болған әдекен ағамыз сөйлейді деп микрофон өзіңізде беге. Ал құрметті орақтан, мына ораке мен күлмәтек жеріміздің тойы құтты болсын. Мына Раушан қызын қарындасымызбен барған жерінде бақытты болсын. Мына Чарльз күйеу баламыз бізге 100 жылдық болсын, құдаларымыз 1000 жылдық болсын. Біз өте қуаныштымыз да сіздің жәрдеміңізге осындай қуанышқа. Бұл өзі әр қазақтың үйінде бола беретін жағдай емес. Бір әр 5 миллион қазақ болатын соның 1 миллион ішінде ғана болатын жағдай енді. Біз соған өте қуаныштымыз. Мына жекшемізге келген екеуімізге. Балалар бақытты болсын қай жерде жүрсе де. Осы жерде осы әулет көршілер тобын басқарып профсоюздың бастығы болып барлық ақшаны конвертке жинап келген ақпардай ағамызға сөз берейік. Бұл кісінің басындағы шәпкісіне қарасаңыздар, тышалыққа жақындығы бар ма, жансыздық шәпкісін киген екенде бір қосып жүрсеңіздер, микрофон ақпар ағамызда бірге. Орынбасар, күйеу балам құтты болсын, тойың құтты болсын. Көп сөйтін ерім, асап айтып отыр ғой, мен жансыз қысқан жақтым жоқ, қаным. Ал Чарльзге айтатыным мен. Чарльзге айтатыным. Ана перевозчик перевод етсін. Чарльз көп, жер көп болсын. Жер көп болсын. Айырлар көп ауылды көрсін. Айырлар мінетін жер көп болсын. Жер. Сындыр жер көп болсын. Айырлар мінетін. Қазақстанның ақтыңге, қазір қара байрағында мінетін. Жердер көп етсін. Ал орманда тұрған құтты болсын. Мына біздің қошанадан ақ Рахмет әрине, көршілердің құрметіне, ауылдықтардың құрметіне, күйеуіміз басында Чарльзде деп. Ондай болса бір жақсы мейстердің құрметтеріңізді қабылыңыздар. Музыка!
мәреке. Сіздер үшін үйлеміздегі ағайынды ауырса, Қазақтың аптылды әсерді ерін. Жүрінде болып жасынымдай, қолып қолып бейін көп көзіна, қайдың